Kiedy ich zaczął ta robota na tym amcie, nie pamiętam. Moc dyrektorów się przewinęło, a ją całki czas drug na tym samym placu. Ludziska z ich myślą, co już łysy w tym uniformie przyszło na ten świat. Te kierowniki mają też mnie za nic, ale mnie to loto koło życia. Ciepnie mi ino takie papiery na blat i mam je w nosie. Co za pierony. Sam to nawet ten hausmeister nie ruszy się ze swego placu jak przyłaża. Ani dzień dobry, ani po całym ja w żyć. Niech cię diobli. A te dwa pismołki ze zadku zaś rochotają ze mnie. I kawałek go dają. A ją nic ino szmaruje. To mój ganze welt. Do pieruna! Ten mój mantel mi się przetór. A od środka to się całkiem rozluz. Muszę go dojść do cerowania. Jak już padł, co mi mantel to zwykła hadra je. Do niczego się nie nadu. I trzeba nowy obsztalować. Zawsze? Skąd mam wejść ten geld na to? Ten jeglusz się zawziął. No to i mu nowy mantel z najlepszego sztofu. Z pel z kraglem z kota. No, dzień dobry. Brawo. Ale sobie kolega sprawił wdzianko. Panowie, to trzeba uczcić. La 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 la
Najlepszy dzień w moim życiu. Jaki piękny ten mój Petersburg. A jako gryf, no frela, każdy czyńś taką gipku. No to zdo mi się, że trzeba się zabrać i grajfnąć na ten welt. Mam płaszcz. Gdzie? No tu. No to bierz go. Ale w środku jest człowiek. Powiedz mu, niech go wytrząśnie. No to go wytrząśnij. La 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 la